Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bi halalin haram wa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu suwa ya Allah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la hawla wa la quwwata illa billahi aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarif fa antuhimmal dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian subuh kita. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala. Dia memaksa insyaAllah. Sama-sama kita share untuk Masjid Bukit Puchong, Bandar Bukit Puchong, kuliah subuh ya. Pagi ni kita tujukan Masjid Bandar Bukit Puchong. Biasanya jadual di sana. InsyaAllah kita share pagi ni untuk di sana sama-sama sahabat Bukit Puchong, sahabat di mana saja, sama-sama kita share di WhatsApp ataupun di Facebook insya-Allah. Sama kita share insya-Allah. Pagi ni insya-Allah sambungan tajuk semalam, tajuk bab dusta, larangan berdusta insya-Allah. Okey, insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa ala alihi washabihi ajma'in. Insya-Allah kita masuk terus bab larangan berdusta. Sambil tu kita baca Al-Fatihah untuk barakah majlis ilmu kita insya-Allah. Online ya insya-Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. InsyaAllah kita teruskan larangan berdusta ya. Jangan kita berdusta ataupun sampai bila kita nak berdusta dengan adanya peringatan Allah Subhanahu Wa Taala ya. InsyaAllah kita tengok ya. Saya baca perenggan utama semalam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Abu Laid As-Samarkandi meriwayatkan dengan sanad dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an berkata, Nabi SAW bersabda, biasakan kamu berkata benar kerana kebenaran itu menuntun kepada kebaikan dan kebaikan itu menuntun ke syurga
Dan seorang itu selalu berkata benar sehingga dicatatkan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala siddiq. Dan awaslah kamu dari dusta, kerana dusta itu membawa kepada lacur ataupun kejahatan. Dan kejahatan itu menuntun ke dalam neraka. Dan seorang yang biasa berdusta akan dicatat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala pendusta. Ya, janganlah sampai ke saat tersebut, insya-Allah. Kita teruskan. Abu Laid meriwayatkan, Abu Laid Samarkandi meriwayatkan dengan sanadnya dari Ubadah bin Ashamid berkata, Rasulullah SAW bersabda, jagalah 6 perkara macam untuk dirimu sendiri. Saya dapat menjamin untukmu syurga. Benar-benarlah jika ia berkata, tepatilah jika berjanji, tunaikan amanat, yakni kembalikan jika diamanati, dan jagalah kemaluanmu, dan pejamkanlah matamu, dan jagalah tanganmu. Ini dipesan oleh Rasulullah SAW. Ya, dia pesan kita jaga 6 macam untuk diri kita sendiri. 6 perkara. Yang pertama dipesankan kita untuk masuk, jamin kita untuk masuk ke surga. Yang pertama, benar-benarlah kita jika berkata-kata. Yang kita katakan, yang kita lafazkan, benarkanlah. Jangan sampai kita berdusta. Ini kaitan yang pada bab kita mengaji sekarang, iaitu larangan berdusta. Sebab tu kita jamin untuk masuk surga. Rasulullah SAW menjamin kita masuk surga. Yang pertama dia kata untuk diri kita ialah jaga kebenaran waktu kita berkata-kata. Jangan sampai kita berbohong sama sekali. Yang benar tetap yang benar, yang salah tetap salah. Yang halal tetap halal, yang haram tetap haram. Ini jaminan Nabi yang pertama. Yang kedua, tepatilah, dan tepatilah jika berjanji. Jika kita berjanji, dah tulis, dah berkata, dah kita lafazkan, pastikan kita tepati. Jangan janji hebat-hebat kita tak tepati. Kesilapan besar kita, kesilapan diri kita sendiri yang paling besar. Sebab itulah salah satu, bila kita tepati janji kita, Nabi jamin kita masuk syurga. Yang ketiga, kita junaikan amanah, yakni kembalikan jika diamanati. Amanah kita jaga. Amanah yang Allah bagi kita jaga. Ataupun yang kita janji, kita jaga. Jangan kita biarkan ataupun kita cederakan. Jangan kita lari pada bab amanah kita. Amanah yang paling hebat, yang kita selalu sebutkan daripada pagi sampai malam, malam sampai pagi. Amanah dia, kata Rasulullah SAW, apa dia? La ilaha illallah. Itu amanah yang paling hebat. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, apa yang paling mudah, apa yang paling payah? Yang paling payah ialah, yang paling mudah ialah kita lafazkan la ilaha illallah. Yang paling payah kita nak amanahkan ialah la ilaha illallah. Nak amanahkan la ilaha illallah, itu yang paling payah, kata Nabi. Tapi kita buat juga la ilaha illallah, tapi kita tak nak buat amanahnya. Itu antara kesilapan besar. Tapi bila kita jaga bab amanah, pasti kita ke syurga, insya-Allah, kata Rasulullah SAW. Dan yang seterusnya, kelima, jagalah kemaluanmu. Jagalah kemaluan kita. Jangan kita biarkan macam tu. Kalau yang wanita jaga aurat kita, lelaki pun sama, yang perempuan pun sama. Jangan sampai terjebak kepada bab maksiat.
Yang keenam akhirnya, pejamkan matamu dan jagalah tanganmu. Tu. Yang kelima, pejamkan matamu. Mata kita paling hebat sekali mawak ke dalam neraka. Jaga mata kita paling hebat dimasuk ke dalam syurga. Pastikan kita jaga mata kita. Mata ni macam-macam kita boleh tengok, macam-macam kita boleh lihat. Syaitan non-stop, iblis non-stop untuk mengerjakan kita, untuk menghiasi pandangan kita. Dan akhir sekali, jagalah tanganmu. Tangan salah satu saksi yang hebat besok di akhirat. Bila tangan membuat kebajikan, Nabi kata terus ke dalam syurga besok. Jaminan kita. Jaga tangan kita, pastikan dia membuat kebajikan. Jadi saksi besok kita buat kebajikan. 6 perkara Nabi pesan dijamin kita untuk ke syurga. Yang pertama, saya ulang balik, benar-benarlah jika berkata-kata. Kedua, tepatilah jika berjanji. Ketiga, tunaikanlah amanat, yakni kembalikanlah jika diamanati. Dan keempat, jagalah kemaluanmu. Kelima, pejamkan matamu. Dan keenam, jagalah tanganmu. 6 perkara tersebut Nabi jamin masuk ke dalam syurga. Abu Laid As-Samarkandi berkata, Nabi SAW telah mengumpulkan atau menyimpulkan semua kebaikan dalam 6 macam. Pertama, berkata benar meliputi ucapan tauhid, iaitu benar-benar setelah mengucapkan kalimah La ilaha illallah terhadap Allah dan juga terhadap manusia. Ini diterangkan balik. Ini nota dia. Pertama, berkata benar, yakni meliputi ucapan tauhid. Yakin sebenar-benarnya, setelah mengucapkan La ilaha illallah. Sebut nama Allah Ta'ala tu, tiada Tuhan melainkan Allah. Benar terhadap Allah, benar juga terhadap manusia. Kita ucap, tapi dengan manusia kita boleh pusing, kita boleh skip, kita boleh tipu, yang paling hebat kita boleh dusta. Silap besar kita. Tu. Yang kedua, menepati janji baik terhadap Allah ataupun terhadap sesama manusia, iaitu janji taat sampai mati kepada Allah dan baik kepada sesama manusia. Janji kita dengan Allah macam mana? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dengan Allah. Dengan manusia bagaimana? Dengan Allah adakah satu sembahyang saja? Ada waktu doa saja? Atau waktu meminta saja? Tapi bila tak ada, bila senang lenang, bila dah comfortable, dah selesa kita, janji kita dengan Allah kita lupa. Tu. Hukum Allah kita tak nak buat. Kewajipan kita dengan Allah Ta'ala kita tak nak buat. Masih terus tangguh lagi. Bimbang dengan keadaan yang lain. Pastikan janji kita dengan Allah kita, pastikan kita buat yang sebenar-benarnya. Yang dengan manusia pun sama juga, janji kita dengan manusia bagaimana. Yang ketiga, menunaikan amanat. Amanat dari Allah berupa kewajipan-kewajipan yang diwajibkan atas semua hamba. Dan amanat dari sesama manusia, iaitu perkataan atau anak atau harta atau kehormatan. Ulang balik. Menunaikan amanat, kata Rasulullah SAW, iaitu amanat dari Allah, berupakan kewajipan-kewajipan yang diwajibkan ke atas kamu sebagai hamba. Amanah kita dengan Allah Ta'ala. Apa kewajipan kita sebagai hamba? Salah satunya solat, salah satunya zakat, salah satunya rukun-rukun Islam. Apa yang wajib sebagai kita sebagai umat Islam?
kewajipan kita macam mana, puasa kita macam mana, puasa yang wajib macam mana, puasa yang sunat macam mana pula, solat kita macam mana. Itu amanat kita dengan Allah Ta'ala. Kewajipan kita, pastikan kita amanati. Dan amanat dari sesama manusia, iaitu perkataan, perjanjian kita dengan manusia. Kalau jadi pemimpin bagaimana pula, jadi leader macam mana pula, jadi rakyat macam mana pula, amanah kita. Atau dengan anak kita, kita dapat anak, apa kita buat, kita nak bentuk macam mana, amanah. Bukan saja-saja Allah bagi anak macam tu je, pastikan kita jadikan dia sebenar-benarnya orang. Macam mana kita nak kenalkan dengan Allah, macam mana kita dengan Rasulullah, macam mana anak kita dengan kitab Allah Ta'ala. Harta yang kita dapat, yang mana betul kita punya, betul kita usaha, tapi harta tu ke mana kita bawa? Allah bagi harta sebanyak-banyaknya harta, Allah bagi pangkat sebanyak-banyaknya pangkat, setinggi-tingginya pangkat, setinggi-tingginya ada kuasa dalam dunia, ke mana kita bawa? Harta yang kita dapat, ke mana kita belanjakan? Ingat, 4 benda besok kita tak terjawab. Dalam satu hadis, 4 benda yang kita tak dapat jawab, kita tak bergerak tapak kaki kita di mahsyar besok. Yang pertama, umur banyak-banyak apa kita buat. Umur yang kita dapat sampai sekarang ni masih lagi hidup, walaupun dengan COVID-19, tapi kita masih lagi hidup. Ke mana kita bawa umur yang kita perolehi? Ada orang dah mati dah. Dah mati dah. Tak sampai 60 mati dah. 55 dah mati. Ada orang dapat umur lebih, 90 tahun ada, 100 tahun ada. Ke mana umur kita banyak-banyak? Yang kedua, badan sihat-sihat, ke mana kita bawa? Sihat tak kita? Sihat. Pagi ni bangun subuh, sihat kita. Ke mana kita bawa badan kita waktu kita sihat? Jangan cerita pasal sakit. Sakit cerita lain pula. Ni waktu kita sihat, boleh makan, boleh minum, boleh jogging, boleh cycle, boleh pagi-pagi boleh cycle tepi highway, boleh panjat bukit, turun bukit, masuk jalan kampung, ikut tepi gaung, macam-macam. Ke mana badan kita sihat-sihat? Allah soal besok. Yang ketiga, mengaji kita ilmu yang kita dapat, ke mana kita memanfaatkan ilmu yang kita mengaji setiap hari pagi dan petang? Adakah kita manfaat ataupun tidak ilmu yang kita dapat? Yang keempat, harta yang kita dapat datang dari mana, ke mana pula kita belanjakan? Macam ni amanah daripada Allah Ta'ala, amanah kita dengan manusia. Itu harta. Harta yang kita dapat. Dan hujung dia, kehormatan. Macam-macam award kita dapat, macam-macam pangkat kita dapat. Ke mana kita bawa pangkat kita, puasa kita? Allah pinjamkan puasa untuk mengepalai rakyat, mengepalai organisasi, mengepalai, jadi leader untuk jadi pemimpin untuk satu-satu organisasi, satu negeri, satu negara. Ke mana amanah yang Allah bagi? Allah akan soal nanti. Besok di akhirat, pemimpin pertama-tama kali akan disoal. Yang kedua, kata ulama pula akan dipanggil selepas pemimpin. Yang pertama, pemimpin yang akan disoal. Jangan kita sombong kita sebagai pemimpin, sombong kita sebagai leader. Ingat, besok yang pertama-tama kali yang Allah soal adalah pemimpin. Nak dari mana kita? Semuanya calon-calon jenazah ataupun calon-calon ke kubur
Bila calon-calon ke kubur, pasti kena soal besok. Tak boleh skip, tak boleh lari kita. Termasuk saya juga akan dipanggil untuk jawab soalan. Tu kata Tok Imam yang baca, jadi yang jadi tukang baca talqin, apa dia kata? Jawab lidah yang fasih. Kalau fasih, kalau boleh jawab. Tu kena kendong kita. Tu yang ketiga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, menjaga kemaluan dari semua yang subhat dan haram, dan memelihara jangan terlihat orang lain, sebab Nabi SAW telah mengutuk orang yang melihat dan yang dilihat. Jaga pandangan kita, jaga aurat kita, jangan sampai semua yang subhat dan haram. Ya, jika pelihara jangan terlihat orang lain. Maksudnya jaga aurat kita. Jangan sengaja nak menunjuk-nunjuk aurat kita. Ya, terutama muslim, ya, terutama orang yang wanita. Lelaki pun sama juga, ada hadnya, ada undang-undangnya bab aurat kita. Jangan nak tunjuk kat orang. Rumah sebelah-sebelah, hati-hati. Ya, mata terus memandang. Orang lelaki terus memburunya, tak boleh nampak. Dan sebab Nabi telah mengutuk orang-orang yang melihat ataupun yang dilihat. Betul, kita tak lihat orang yang betul-betul, tapi dalam TV, dalam internet, dalam YouTube, macam mana? Tuan-tuan, kena renung sama hari ini, saban hari makin lama makin jauh kita. Pasal apa kita jauh? Kita dah jauh daripada masjid, jauh pada surau, jauh daripada musalla, jauh daripada rumah Allah. Kita dah duduk dalam rumah. Kemana kita? Ni kena renung kita, ya? Kena bimbang kita. Bulan Maulud pun dah hampir habis. Bulan Rasulullah, bulan kelahiran Nabi, dah nak habis dah. Maknanya kita makin terdedah pada tempat yang lain. Bayangkan, setelah dah tak boleh berjemaah di masjid, tak boleh berjemaah di surau, kita terdedah pada benda-benda yang lain, terdedah pada bab kemalasan nak ke surau, nak berjemaah. Apalagi di rumah, kadang-kadang di rumah belum tahu juga. Pasal rumah adalah rumah kita, rumah Allah lain. Jauh kita. Barakah daripada masjid, barakah daripada surau, barakah pada rumah Allah Ta'ala terlalu jauh. Nampak? Sekarang uji kita, makin lama makin jauh. Kita bimbang, kita jauh daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kadang-kadang bila dah jauh pada rumah Allah Ta'ala, ataupun masjid, ataupun musalla, ataupun surau, dah jadi macam selesa sangat, kita dah tak payah pergi masjid. Kan sebelum ni kita dah lepas pada PKP, kita dah boleh pergi masjid. Itu pun kita tak hendak pergi. Bila tak boleh pergi, kita bising tak dapat pergi. Tapi bila dah dibagi peluang untuk pergi, kita tak bising-bising. Selesa pula di rumah. Allah, tuan-tuan, kena renung kita, ya. Allah uji macam-macam ni, kita bimbang apa yang akan berlaku selepas ini. Orang putih kata what's the next. Kita kena tahu, kena rasa, kena bimbang. Sebab tu kena tengok ayat Allah Ta'ala, impak dia macam mana, tadabbur dia macam mana, tazakkur macam mana. Ya, kena renung satu-satu ayat Allah peringatkan. Ya, Allah hantar sekarang Quran depan TV dah, depan internet, My Quran Time. Itu pun tak ada orang yang nak tengok. Ada lagi orang yang leka tempat lain. Ada lagi reka yang tempat yang lawa. Ya, tempat yang lawa. Ini khas untuk semua, bukan untuk saya, untuk semua. Maksudnya kita kena renung. Peringatan Allah ni makin lama makin hebat. Kita tak tahu perancangan Allah Ta'ala selepas ini. Adakah ia berterusan untuk memadamkan manusia secara senyap, secara sepi,
secara smart sampai ratanya dunia nanti pun kemungkinan boleh berlaku. Dia tak payah jerit, dia tak payah cergah ataupun jerkah macam satu kaum dulu, dijerkah sampai mati semua pasal suara dari langit. Kita tak tahu apa yang akan berlaku selepas ini. Ni, maknanya kita jaga bab kemaluan kita, jaga untuk selamat kita di dunia dan di akhirat. Yang kelima, pejamkan matamu dari aurat sesama manusia atau kecantikan wanita yang haram dilihatnya. Dan jangan membelalak ke dunia sebagaimana ayat wala tamuddanna aynaka aynaika ila ma mata'na bihi azwajan minhum zaharatal hayatid dunya linaftinahum fihi. Yakni maksudnya, dan jangan membelalak matamu kepada apa yang kami berikan perlengkapan mereka dari dunia untuk kami uji mereka dengan kemewahan juga. Kemewahan itu. Maksudnya kita jaga mata kita daripada melihat sesama manusia auratnya, juga kecantikan yang diharamkan kita lihat, kecantikan wanita. Dan jangan melalak ke dunia sebagaimana ayat tersebut tadi. Yang maksudnya membelalak matamu kepada apa yang kami berikan perlengkapan mereka untuk dunia dan kami uji mereka dengan kemewahan. Jangan kita membelalak ni, terbeliak melihat, tak kelip-kelip melihat sesuatu yang haram, yang tak sepatutnya kita lihat. Jangan kita sampai tak terlajak macam tu. Akhir sekali, yang keenam, jagalah tanganmu dari segala yang haram, baik berupa harta ataupun lain-lainnya. Tangan kita ke mana sebenarnya? Nabi pesan, jagalah tangan kita segala yang haram, rasuah, bawah meja, apalagi harta dan lain-lain. Ya, betul, dia boleh skip. Dia boleh skip daripada pandangan manusia. Akaun dia boleh skip daripada pandangan penguat kuasa. Dia boleh sorok, boleh transfer akaun orang lain, boleh transfer harta itu kepada lain, boleh transfer harta ke luar negeri, ke luar negara. Tak dapat siapa pun boleh kesan. Pasal apa? Ada akaun di luar sana. Tapi ingat, akaun di mana saja pun Allah tahu. Allah catatkan, Allah rekodkan ke mana kita belanjakan harta, datang daripada mana harta kita dapat. Allah akan tanya. Tu. Hanya kita jangan berdusta dengan Allah Ta'ala. 6 perkara tersebut. Yang Nabi pesan, jangan kita buat tak faham ataupun sampai bila kita nak berdusta. Huzaifah bin Al-Yamani radhiyallahu berkata, dahulu di masa Rasulullah SAW itu ada kalanya seorang mengucapkan sepatah kata dapat menjadikan munafik. Dan kini saya mendengar kalimat itu keluar dari kamu dalam sehari 10 kali. Yakni kamu tidak hirau terhadap kalimat itu dan menganggap remeh, iaitu seperti berdusta yang telah dijelaskan bahawa itu tanda munafik. Yang menjadikan munafik, bila terdengar kalimat itu keluar daripada sahabat tersebut sehari 10 kali. Jadi tak hirau. Zaman sekarang langsung tak hirau. Pasal apa? Dah tahu dia tu penipu. Yang cakap tu pun masih lagi bab dusta. Sampai ke tahap kalau sekali kita boleh terasa. Tapi sekarang berpuluh-puluh kali kita macam tak ada apa. Tu. Macam kita bau benda busuk lah. Kita duduk, tiba-tiba kita terbau benda yang busuk sekali. Kadang-kadang boleh jadi pengsan. Tapi kalau dah bau tu tiap-tiap hari kita bau,
dia dah jadi macam lali, dia dah lali pada bab busuk tersebut. Dia boleh duduk. Akhirnya tak ada bau busuk, dia akan jadi pelik pula. Siap tanya macam mana bau tu, dah tak ada dah. Tanya balik. Pasal apa? Dah biasa dengan dusta pun sama juga. Dipimpinnya dusta tu kepada bab kejahatan ataupun keburukan. Maka seharusnya seorang Muslim menjaga diri dari tanda-tanda munafik. Sebab seorang jika telah biasa berdusta, pasti dianggap pendusta dan munafik. Dan ia dibebani dosa-dosa yang mengikut perbuatannya. Abu Laid As-Samarkandi dari Abu Mansur dan Abdullah bin Al-Furaidi meriwayatkan dengan sanadnya dari Samurah bin Jundub berkata, Nabi SAW jika setelah selesai sembahyang subuh menghadap kepada kami, yakni sahabat, dan bertanya, apakah ada di antara kamu semalam yang mimpi? Lalu siapa yang mimpi menceritakan mimpinya kepada Nabi SAW. Dan pada suatu hari Nabi SAW bertanya, apakah ada di antara kamu yang mimpi? Jawab kami, tidak ada. Kemudian Nabi SAW bersabda lagi, tetapi saya sendiri mimpi semalam didatangi oleh 2 orang yang menuntun tanganku dan mengajak saya pergi sehingga sampai ke lapangan yang datar. Kemudian kelihatan seorang berbaring sedang yang satu lagi berdiri sambil memegang batu besar yang dipukulkan kepala ke orang yang sedang berbaring itu, sehingga hancur remuk kepalanya dan terguling batunya. Kemudian diambil kembali batu itu dan kembali dipukulkan kepala pada orang yang berbaring itu, sedang kepalanya telah jatuh, telah utuh ataupun sembuh kembali. Lalu dipukulkan lagi. Saya berkata, Subhanallah, apakah ini? Tetapi kedua orang itu berkata, ayo, jalan terus. Maka berjumpa orang yang terlentang sedang satunya berdiri dengan gantungan besi di tangannya yang digunakan untuk mengoyakkan pipinya dan ditarik sehingga ke belakang. Kemudian yang sebelah kiri dan kembali lagi ke kanan setelah kembali semula. Lalu dirobekkannya kembali dan begitu seterusnya. Saya berkata, Subhanallah, apakah ini? Kedua orang itu mengajak saya terus berjalan sehingga melihat bangunan yang atasnya seperti dapur, sedang bahagian bawahnya luas. Ketika saya melihat, tiba-tiba di dalamnya campur lelaki perempuan. Maka bila terasa ada uap api dari bawah, mereka naik, kemudian jika sudah berasa berkurang, turun kembali. Dan bila datangnya api itu menolak, mereka menjerit dan kembali hingga hampir keluar. Kemudian jika berasa sudah padam, kembali ke bawah. Saya pun berkata, Subhanallah, apakah ini? Dan kedua orang itu berkata, ayo jalan terus hingga bertemu dengan sungai yang berair merah bagaikan darah sedang di dalam sungai. Ada orang berenang dan yang satu ke tepi dan sungai itu mengumpul batu-batu. Kemudian dia berenang dan datang membuka mulutnya lalu dimasukkan ke dalam mulutnya batu itu. Lalu kembali batu-batu itu. Saya pun berkata, Subhanallah, apakah ini? Jawab keduanya, berjalan terus sehingga bertemu dengan orang yang sekitarnya api besar dan ia mengombar-gombarkannya. Saya berkata, Subhanallah, apakah ini? Keduanya berkata, marilah berjalan terus sehingga bertemu dengan kebun yang penuh buah bunga. Dan di sana ada orang yang agak tinggi dan sekitarnya orang itu anak-anak yang banyak sekali. Saya berkata, Subhanallah, apakah ini? Kedua orang itu berkata, marilah berjalan terus. Maka kami berjalan hingga bertemu dengan pohon beringin yang besar. Tidak ada yang baik, tidak ada yang lebih baik daripadanya. Maka kami naik ke atasnya. Tiba-tiba ada kota terbangun dari batu emas dan perak. Maka kami ketuk pintu kota itu hingga terbuka. Maka kami masuk, maka mereka dikeluarkan oleh kedua orang itu. Dimasukkan ke dalam bangunan lebih indah, lebih baik. Dan ketika mata saya terlihat di atas, terlihat bangunan putih bagaikan kaca. Lalu diberitahu, itulah rumahnya. Saya bertanya, dapatkah saya masuk ke sana? Jawab keduanya, sekarang belum dapat. Kelak pasti dapat.
engkau masuk ke dalamnya. Lalu saya berkata, ini malam saya melihat ajaib-ajaib. Maka apakah arti semuanya itu? Jawab keduanya kepada Rasulullah SAW. Adapun orang yang dipukul kepalanya dengan batu, maka itu orang mengerti. Orang itu ialah orang yang mengerti Al-Quran lalu mengabaikannya dan tidak sembahyang fardu. Tu yang pertama tadi. Yang diangkat batu, hentak balik kepala sampai pecah. Itu orang yang mengerti Al-Quran tapi mengabaikannya dan tak solat. Ya, dia tidak sembahyang fardu. Kerja kan besok Allah Ta'ala dihukum sebegitu. Yang kedua, adapun yang dikoyakkan pipinya sampai ke belakang, maka orang itu membawa berita bohong sehingga tersebar ke mana-mana. Tu Allah, dikoyakkan mulutnya, dikoyakkan pipinya. Siapa dia? Orang yang menceritakan hal bohong, hal dusta, disebarkan merata tempat. Ada tak berlaku sekarang? Berlaku yang amat hebat. Pasal apa? Dengan teknologi yang canggih, dia boleh sebarkan berita yang hebat. Adapun orang yang campur lelaki perempuan dalam dapur api tadi, maka mereka adalah pelacur lelaki dan perempuan. Yang maksiat bukan pelacur perempuan saja, orang lelaki pun jadi pelacur. Ni teruk sangat perangai dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah siapkan dapur untuk membakar mereka besok. Adapun yang berenang dalam sungai darah, maka mereka pemakan riba. Contohnya alung. Zaman sekarang alung. Ni dalam kitab pun dah tulis. Alung. Allah, tuan-tuan. Ya, yang makan riba. Ya, yang makan riba. Allah perang sebenarnya. Bila di dunia akhirat, Allah sediakan sungai darah untuk pemakan riba. Adapun orang yang dikelilingi api, maka ia itu malaikat Malik, penjaga neraka. Adapun orang yang tinggi dalam kebun, maka itu Nabi Ibrahim dan anak-anaknya, iaitu anak-anak kecil yang mati dalam fitrah. Adapun rumah yang pertama, maka itu orang yang membawa orang-orang awam mukminin. Adapun yang satunya, maka itu tempat orang-orang yang mati syahid. Dan saya Jibril dan Mikail. Dua orang tu sebenarnya adalah Jibril dan Mikail. Mana ada yang orang yang bertanya, maka ada orang yang bertanya, dan anak-anaknya orang musyrikin. Jawabnya, dan anak-anaknya orang musyrikin juga di tempat Nabi Ibrahim. Tetapi mengenai anak-anak orang yang musyrik ini, maka beritahunya macam-macam. Ada yang berpendapat menjadi pelayan ahli syurga dan sebahagian masuk ke dalam neraka. Wallahu a'lam. Tu. Ya. InsyaAllah panjang lagi bab dusta, kita sambung lagi insyaAllah petang ni untuk masjid. Petang ni untuk masjid Surau Taman Sri Pulai, Seremban online insyaAllah. Panjang sikit lagi, ada satu muka surat. Masa sudah lanjut, kita berhenti takat tu untuk bab dusta. Kita sambung petang ni sikit dusta, dan kita baca terus dengan nota My Quran Time, iaitu ayat Al-Baqarah ayat 104. Bab adab dan bab kalimah insyaAllah. Mana yang baik daripada Allah Ta'ala, yang terbaik terus daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita sudah surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbir imanana wa ahsin a'malana wa wassi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anis syarri amrina wa hdina wa dina fid din
wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu wa bika bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Allahumma bihaqqil Fatihah wa sirril Fatihah ya farijal hammi wa ya kasifal ghammi ya man ibadi wa ya hammi ya dafi'al bala ya Allah wa ya dafi'al bala ya Rahman wa ya dafi'al bala ya Rahim idfa'ana al-ghala wal waba wal fahsya wal munkar was suyufal mutarifah wasyada'ida wal mihan ma zahara minha wa ma batana fi barinna hadza hassatan wa bidda muslimin amma ma tasha qadira. Tahasanna bil jabar wa tasanna min malakut allazi la yamut isrif anna bala wallaba innaka ala kulli syai'in qadir. A'udzu bi kalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah la yasuqu ya Allah. Bismillahi ma sya'allah la yasifu suwa ya Allah. Bismillahi ma sya'allah bakana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahi ma sya'allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asma. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma asmi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil mu'afi. Bismillahilladzi la yadurru ma asmi syai'un fil ardi wa la fis samai was-sami'ul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala li wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in atani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bi syai'an zajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su' wa min syarri kulli dabbah anta akhizun binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar. Ya alim ya halim ya ali ya azim ya ghani ya mughni ya fattah ya razzaq ya zal jalali wal ikram ya zal jalali wal ikram ya zal jalali wal ikram. Ala ya'lamu man khalaqa wa latiful khabir. Wallahu khairun hafiza wa arhamur rahimin wa aminna ya salam ya amin ya salam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah petang ni untuk surau Taman Sri Pulai, surau Darul Taqwa Taman Sri Pulai Seremban online insyaAllah. Sama-sama kita doakan insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.